¿Qué onda, amigos? ¿Cómo andamos? Espero que se encuentren bien, teniendo un excelente día. Vamos a revisar un gol. Me comentaban que este gol perdió potencia, de que iban andando y ya de repente el carro se sentía muy, pero muy pesado. Eso es una. Había notado que hacía mucho ruido, o sea, como un golpe se escuchaba. Pensaron que puede ser el ventilador, o sea, como que se siente y como que vibra mucho el carro. Entonces realmente pues no saben qué tiene. Entonces ahorita vamos a revisar qué tiene ese gol. Pues vamos para allá. Ya lo tenemos aquí andando y vean, al acelerar se oye un pequeño cascabel. No sé si se alcanza a percibir, pero sí se oye como que cascabelea. Obviamente está fallando. Tenemos el EPC y el check prendido. Vamos a escanearlo, vamos a leer los códigos y nos marca en este caso el P0303, que es el cilindro 3 misfire detectado. Quiere decir que está fallando un solo cilindro, entonces por eso el carro se siente tan pesado. Vamos a checarlo por la parte de atrás y sí, efectivamente, vean el papaloteo que se oye de que está fallando el cilindro o el motor. Vamos a verificar rápidamente en el motor, cilindro 1, 2 y 3. Checamos que el cable esté bien adentro de la bujía. Vamos a checar los conectores 1, 2, 3. Verificamos que el conector esté igual bien adentro, que no tenga juego, que no se esté saliendo. En este caso pues parece que está bien. Vamos a verificar ahora el cable, pero directamente en la bobina. Checamos 1, 2, 3, seguimos el cable, nos vamos a la bobina, verificamos que también el cable esté bien adentro y vean, está perfectamente. Ahora vamos a checar rápidamente el cable, si sí está mandando chispa a la bujía. Yo lo estoy quitando con cuidado, sin apretar mucho con las pinzas, porque si tiene chispa me va a dar un toque. Vean, ya lo saqué y no tiene nada de chispa, no hace nada de ruido. Lo que podemos hacer, vamos a ver si es el cable. Tiene que dar chispa, pero en la bobina. Si aquí en la bobina manda chispa, entonces es el cable. Pero si aquí no manda chispa, tampoco. No, la bobina. Si fuera el cable, aquí mandaría chispa, pero no llegaría hasta acá. Entonces es la pura bobina. Entonces ya diagnosticamos en este momento, así de rápido, fue muy sencillo diagnosticarlo, que fue la bobina del gol. Va a desarmar para llegar a la bobina, quitarla, comprar la nueva y volverlo a armar. Vamos a quitar aquí los dos tornillos que trae la toma de aire. Son una llave de estrella o Thor para llegar a los tres tornillos que trae la bobina y poderlos quitar. Ya que quitamos los dos tornillos, esta toma simplemente la jalamos hacia enfrente. Quitamos el conector haciendo un poco de presión en la parte de abajo y lo jalamos. Ya que quitamos la toma, podemos quitar los tres tornillos que tenemos aquí en la bobina. Son de punta o llave de estrella o Thor. Ya que quitamos los tornillos, simplemente despegamos la bobina y aquí tenemos una base. Tengan cuidado, hay que conservarla porque hay que volverla a poner. Ya tenemos aquí la bobina, compramos exactamente igual, la original de Volkswagen. Simplemente lo que voy a hacer ahora es, así como la tengo, no voy a quitar los cables, voy a quitar un cable por cable y la voy a ir acomodando en la bobina para que me quede exactamente igual y no tener que hacer mayor complicación al momento de poner los cables. Ya están todos sus cables igual, les digo, fue muy fácil nada más pasarlos de un lado a otro conforme estaban. Ponemos la base, esta tiene posición, simplemente la empotramos y ponemos sus tornillos. Ya una vez sus tornillos puestos y apretados, metemos el conector y verificamos que este no se salga. Ya una vez que está todo colocado, verificado que esté bien puesta la bobina, el conector, los cables, metemos ahora el gusano del filtro, le ponemos sus tornillos y ya estaría listo. Entonces ya una vez que terminamos de armar en la parte del motor, cambio de bobina, vámonos aquí adentro de la cabina y vamos a prender el switch. Vamos a leer los códigos. Obviamente ahorita van a aparecer los mismos códigos que teníamos, que viene siendo el del cilindro 3, pero lo que vamos a hacer ahorita es borrar el código nada más y vamos a arrancar el carro. Ya entró el escáner, ponemos en leer códigos y tenemos los mismos dos códigos de cilindro 3. Borramos códigos, procesando y listo, ahí está, no tenemos códigos de falla. Vamos a volver a leer y ahí está, perfecto. Ya una vez borrados vamos a arrancar el carro y vean, arrancó luego el llavazo, se estabiliza. Perfecto, quedó excelente con este cambio de bobina. Listo. Ahora vamos otra vez al motor, quitamos otra vez el cable número 3 y ahora sí se debe escuchar la chispa. Perfecto, vean nada más cómo se oye luego la chispa. Perfecto. Entonces ya quedó funcionando, volvemos a poner el cable
Verificamos que esté bien adentro. Llegamos al final del video de esta falla del Gol. Fue una falla muy fácil de diagnosticar, la verdad. Fue algo muy sencillo. En este caso falló el cilindro 3. Pongamos que checamos el cable igual, pero sí manda chispa. Entonces ahí nos hubiéramos ido ahora con el inyector. Y así sucesivamente referente todo al cilindro 3. En este caso fue simplemente la bobina. Fue muy fácil, muy sencillo de hacer ese trabajo de misfire del cilindro 3. Esto fue muy fácil de hacerlo y muy fácil de diagnosticarlo y muy fácil de repararlo, pero en el momento que se dio la falla, de verdad, qué relajo, pérdida de potencia, cascabeleo. Obviamente el cascabeleo es porque deja de trabajar un cilindro y el carro está fallando, papaloteo. Entonces pues sí, es como que complicada la falla en el momento que te pasa. Y sí, ya sé que van a decir, uy, te faltó diagnosticar no sé qué, no sé qué lo otro, te faltó esto, te faltó lo otro. ¿Ves cómo nada más es simple cambiar piezas, pinche pendejo? Espero que les haya gustado el video. Si os ha dado caso, pórtense mal, cuídense. Bye.